Wow, en quel cass ins sto angal haver ina buna idea ed allura ins sa schon far ina fatschenta. Na, i dovra creia schon anche un po dapli. E sin tge ch'ins sto schigliò uschè vurdar, mussa ussa a nus Paula. Gie, la Paula ha ina buna idea. Ella vul far fitschenta cun fluras che san far cazzola. Tuna bein, ma tochen ch'ella sa vender e viver da quellas fluras, sto ella aunc sclerir silmeins quater caussas. Co producir quellas fluras? Sainz insomma fadiar daners cun fluras che fan cazzola? Lu, co far reclama per che la glieud cumpri las fluras? E sco davos, naua vender quellas? Entschevin dall'entschatta tier la producziun. Sco emprem sto la Paula sclerir co ins sa producir quellas fluras. Quei ei complicau e dat massa lavur. Sche la Paula stess far quei tut persula, restass negin temps per sclerir tut tschei. E perquei sto el engaschar enzatgi che sa far quei bein, in collaboratur per la producziun. Mo producir quellas fluras cuosta daners. Alla Paula less gie buc stuer pagar dapli per la producziun che quei ch'ella gudogna, pertgei lu savess ella buc viver da sias fluras. E perquei engagescha ella ina collaboratura che quenta o exact co ella sa far gudogn. Tenor il quen da quella collaboratura che mira dallas finanzas sto la Paula vender silmeins melli fluras per far gudogn. Mo ei gliez insomma pusseivel? Per gliez drovi puspei in collaboratur, in che sa far bein reclama. Reclama drovi per che la glieud sappi insomma che detti quellas fluras e con flottas ch'ellas ein. Gie, ussa ha la Paula schon engaschau treis persunas, per la producziun, per las finanzas e per la reclama. Mo per gudignar daners drova ella un collaboratur da pli. Lez ei responsabels per la vendita. El mira che las flurs vegnan tier quels che volan cumprar e porta ils daners alla Paula. Tot en tot lavuran ussa peia quater persunas per la Paula e per ussa sa ella realisar siu siemi da viver da fluras che fan cazzola. Ei drova peia pliras caussas per saver far fitschenta. Ins sto saver producir, sto saver con ch'ins sto vender per far daners, lu sto ins far reclama per che la glieud compri e toc il davos sto ins er vender per ch'ins survegni insumma daners.